Guys, ang una nating kalahok na anak ko. Sige nga, practice. Uy, magaling. Uy, magaling. Uy, magaling. Uy, magaling. So, yan, sige. Galingan mo, ha. Sige, yan, ha. Salam. Go! Yan, ha. Oo, isa pa. Oo, isip mo. Kaya tatama ka. Go! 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 Nako! Go! Nako! Matatama ka na! Galingan mo! Nako! Iya! Basan mo! Galingan mo! Ay, tatama ka na dyan! Ay! Galingan mo! Yan! Op! Ay! Da! Oh! Tsaka kalapit na! Galing ah! Di ba lang tinamaan ah? Galing ah! Ay! Ay! Sige ba! Oh, malapit na! Malapit oh! Ilan! Ilan! Oh! Oh! Ilan! Ilan! Oh! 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 Era! Era! Lapit na! Up! Up! Ilan! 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 Nice one! Yeah! Oh! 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 Galing ah! Okay na? Di pa! Oh! Tatamaan ka! Oh! Oh! Galing mo? Galing mo talaga oh! Galing! Ang husay! Uy! Buksan mo yung ano mo. Paano tinanggal? Ito para siyang buwar. So may next naman sa kanila. So tignan natin sino yung next. Tara, let's end! Ready? Set! Go! Whoop! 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 Galingan mo! Galing! Galing mo ah! Whoop! Oh my God. Ang ginagawa mo? Ang ginagawa mo? Ha?